Alo, ne mogu sad, na sastanku sam. Snimam spot za TBF. TBF, The Beat Flow. Je, naše momci ispita, a? Krasni se, a? Aj, čujemo se, aj. Znači, di smo stali, ja? Šta je bitno za dobar spot? Ideja, mi imamo ideja. Daj mi jednu životinju, a? Reci. Odlično, ti? Ne. Slon. Odlično, tvor, ja kažem tvor. Tvornica, radnik. To je ideja. Kako ide vaš stih, kaže, on je materin jedinac, njime ponosi se tata, rata, mata, radi u 3. smjeni. To je ideja, radnik. On je jedan jedinstven, njime ponosi se flota. U galaksiji ciloj nema takvoga pilota. Uspravno stoji za konzolom kormilara, načinjen od neuništivog materijala. Moždani pozitron mu rade kalu. Šta ne valja ovdje? Fali suspens, nema suspensa. Daj mi suspens. Nije radnik, noćni čuvar. Noćni čuvar, pištolj, lampa, noć, mrak, strah. Imaš suspens. On je jedan jedinstven, njime ponosi se flota. U galaksiji ciloj nema takvoga pilota. Uspravno stoji za konzolom kormilara, načinjen od neuništivog materijala. Moždani pozitroni mu rade kaludi, procesira masu tetrakvota u sekundi. Izračunava, zadatke, unosi, koordinate, zna radit na sve brodske aparate. Dobro, šta taj čuvar, šta s njim? Šta ljudi vole vidjeti u spotovima? Pare. Ples, daj mi ples, čuvar ples. Ej Zore, na pozdrav kad vidiš komandanta. Ej Zore, u zrak kad vidiš komandanta. Ne taj ples, robotski ples. Jebe. Ta. Ej Zore, u zrak kad vidiš komandanta. Komandantata, komandantata, komandantata. Ta. Šta svaki pravi spot ima? Šta? Svirka. Da vas ljudi vide MTV šema. Vijeko ide naprijed. Malo Vijeko ljudi ne znaju, vas dva straga, Vijeko u prvi plan. Koji je? Luka. Bilo je pitanje tad kad ga obranija Jean-Luc Picard. Iako je robot, ima ljudskih osobina i od masu ljudi ima više vrlina. I zaista bi teško našli njemu mana. Za hrabrost je dobija masu odlikovanja. I u meni on uvijek isto pitanje budi: šta trebamo činiti da bili bi ljudi? Mi kasiramo, a šta je sa ovim noćnim čuvarom? Boji se. Čega se boji? Slona. Rottweiler. Robota. 4 metra. 4 metra robota. A ka robot ima veze sa pismom, robot je ka data. Može biti, nešto slično, može. Nešto slično. Kaže vaš stih kako ono, jak je ko robot, opasan ko Borg, Bjorn Borg, švedski tenis, opasni servis, tenisač. Bam, slam, grand. I ode 4 tone robota u pičku. Ode. Jebeno. Komandant data, bijelo lice, kad ćeš doći do zemljice, da pričaš danima, jer nas zanima da li u stroju obitava anima. Otkri nam tajnu, što ne kupuje se novcem, da li nikad sanjaš električne ovce? Ej Zore, na pozdrav kad vidiš komandanta. Ej Zore, u zrak kad vidiš komandanta. Finale. Svirka. Vi plešete. Vi plešete. Robot pleše. Robot pleše. Čuvar pleše. Čuvar pleše. Bjorn Borg pleše. Borg pleše. I za kraj. Vatromet. Spektakl. Madonna, eat yourself. Ej Zore, u zrak kad vidiš komandanta. Ej Zore, na pozdrav kad vidiš komandanta. Ej Zore, u zrak kad vidiš komandanta. Taj vaš rap, to je dobro, to ja cijenim, to je super. To je nekad bilo dobro. Ali to su 90-te, to je znači više Coolio, MC Hammer, to je nekad bilo. Informer, Na. To su 90-te, to je prošlo. Ni ona dva dečka iz E.T.-a. Znaš šta su oni pjevali? Now hear this.
No, kid. A danas pivaju prazan je stan, znači jedna melodija. Ljudi žele melodiju, manje vas. Tržište želi, ti mu to daješ. To je to, malo šira slika, gledajte. Stresajte te nabrajalice, taj rap koji je dobar, to je odlično. Taj rap, oprosti, ko se god bavija sa ti rapom, on je poginje. Je, B.I.G. Tupac, B.I.G. To je za vaše dobro, za vaše dobro. Znači je dobro Milek i Mark. Modak, se ovi spadi, Užas Mark. meni su se emocije sidili.